Demat, irio keleier eus gwener, ar blaneden. Abaoe pell en em c'holenner ar skiantourien hag e oa menejout an oberiant varne. Hag ur gavaden zo bet gret neus ket pell diwar ar seladennoù kozh. Gwener eo ar blaneden tostat an douar. Padal ne ket kenez ar sellout an ei, abalamour des omder hag abalamour de c'hatmosferen, teo a divoul. Neus ket kalz a fotoioù ar blaneden. Ar son Terezioù kaset betek e gore no deus ket gellet paradout pell gant an tomder. Sonjet ta, tost pem kanderez. Kartografiet eo bet gwener memestra gant radarioù kaset tro-dro-deiz. A kartografiet eo bet en un dore klok er bloavezhioù dek a pevar-ugent. Adkemeret o deus skiantourien ar c'hartennoù graet d'ar mareze. A merzhet o deus e oa ur c'hem etre ur garten hag un an all graet eiz miz war-lerc'h. Ne ket sur ez eus bet un darzadenn, met pezh a soñj ar skiantourien eo a leuniet a c'hater gant lava, hag a lava oa en em skuliet, ha bremañ ez eus eus seurt lenn lava e kichen ur menestan. Ur brouen eus un oberiantiz volkaneg eo. Un drag a glaske ar skiantourien abaoe pell.